hpa sai re, jan e 50 kaw n lawm sai, 40 jing, praw langai ya shi gaw, Myen mung de i hkring kan wa ai re, sata ni jan hkring, praw langai ya shi ngai wa na, praw lahkawng ya shi gaw Miwa hpung hte n-yu jang hkan wa na re, na praw masum ya shi gaw, Yangon kaw na Myitkyina de n-yu wa na re ai. Praw mali gaw anhte shi ni hkring nga i, hkum jawng wang sa hkawm chyai lam galaw na re ai. Praw manga ya na praw hkru ya shi gaw anhte nawng nang hkum jawng gaw yu poi sa lawm na re. Praw kru gaw anhte buga hpung langai ngai kaw i anhte nawku shang lawm na, praw sanit masat jahku i sanit gaw anhte dang hkre mazup de i sa hkawm chyai lam galaw na re. Masat jahku gaw hkawm chyai i, Deputy gaw hkan hkaja kaji hkawm ai i anhte galaw na re ai. Dai na anhte ndai lapran gaw i, masat hte jahku mali ni gaw anhte Myitkyina kaw nga ai, anhte ginjaw na ningbaw ningla ni hte i hkum shaga ai lam, anhte galaw na re. Dai na anhte shan, madu sara yan lahkawng gaw, praw 10 ya hta Myitkyina kaw na Yangon de bai yu wa na re ai. 12 gaw Yangon kaw na Mandalay de bai yu wa na re. Dai lam hpe i nanhte hpe ntsa lam, dan ai hku sai. Machyang gaw, anhte ndai lapran gaw, anhte tau hku rai nga i, anhte hpung sha sumru tang nga ai. Maren gaw, ndai lapran hku hpyi hkam la na i, hkawm nga sa na i, anhte hpung sha hte i, hku hkai hpyi rai jang, ndai rung de i, matut hkai na, sara mung madu i, hpung hte seng ang ai, sara ni, hpungtau ni hpe i, anhte matut mahkai na, anhte matut nna e, shawng lam de sa wa na, hte yawng hpe saw hti ai re. Lahkawng ngu na hta, ni sha tsun sai ndai hkrun lam hte seng na, rai wa sai bat hta i sa i, bra dat ai hku re. Ndai bat bai du ai hku gaw n chye, rai wa sai bat i sa i shabra dat ai, 2017 ram shabra yang i, 60 hta bai du ai hku re, maren jawng ngam ai hte i, nawk mat nga ai, nkau ni dum mat ai n rai na re, asak malap ai gaw n rai na re i, dai majaw ndai, dai ni gaw sa i, hku daran timung i, laksan jaw mayu ai nga jang mung, anhte mung madu nhtin hte i, anhte kaw mai jaw ai hku re, dai majaw ndai, madu sara hte hkrun lam hte seng na, nanhte lam shagu hta i hkru hkrum ai, hkra gumhpraw yu shang lawm ai ni mung, akyu hpyi ai hku shang lawm ga, ngu na tsun yu ai hku re. Masum hta gaw anhte hkup sha wa ai shaloi, tinang a ndu nta de i sa chyai shangun da mayu ai lam ni nga jang, anhte hpe tau shana mare, jau na i anhte hpe tsun shana mare, shing rai jang, ating tawk i anhte buga ya ngai nga ai de i matut mahkai mai ai, Myitkyina ginwang kaw sa tsun da mai ai i, nta kaw majoi jahkrum ai hku n re sha i, shat ma ni hkyen jaw ai hku na i, jahkrum ai lata rai jang gaw, hkrak ai hku re. Rai jang gaw, anhte yawng mung i, alu mala hkap tau la nga ai ngu ai, seng gaw ndang loi sha na sha lahkawng ndai hku tsun nga ai ngu gaw, hkum tsun ya myit i, seng gaw sha gaw grau pyi loi rai timung, shi a myit hta rum mat lu na matu i, anhte sara jaw lu yang gaw kaja na re ngu ai, ndai hpe nanhte hpe tsun shana mayu ai hku re. Dai majaw, praw lahkawng ya shing gaw anhte Yangon du na, praw masum ya shing gaw Myitkyina du na, na 10 ya shi Yangon de bai yu wa na, 11 Yangon kaw nga na, 12 shana maga de i ndai de bai rawt wa na, re ngu ai, ndai zawn hpe e, tsun shana saw chye ai re. Anhte program kaw lawm ai hte maren, Karai Kasang a amyu ni rai nga myit dai ngu ai, ga baw hta makam nna e, chyum daw hpe ngai hti na re. 1 Petru laika daw kaba 2 kaji 10 hpe ngai hti na re. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai nga myit dai, shawng e chyeju hkam la myit dai n rai, ya chyawm gaw chyeju hkam la myit dai. Karai Kasang a lata la ai amyu re ngu ai, nanhte hkam la da sai rai saga ai. Rai jang, anhte Karai Kasang lata la ai amyu hpe anhte myit yu na hta, nambat langai gaw, Israela amyu masha na labau re. Dai majaw, anhte Israela amyu masha ni hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe grai hkam la ai ngu hpe ngai mu lu ai. Shanhte gaw i, ndai Chyum laika gaw yu shaloi gaw, shanhte a maga de i Karai Kasang gaw galoi mung tsap nga ai ngu hte i, ndai mu gaw. Shaloi ndai ni a labau hpe shawng nnan yu ai shaloi, Karai Kasang gaw nambat langai i, Ningpawt Ninghpang laika kaw na shawng hpang ra ma re. Rai nna, Ningpawt Ninghpang laika kaw i, daw kaba 1 hte 2 kaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw da i, hpan da hkrum ai, shinggyim masha ni hpe hpan lajang ai lam hpe galaw ai, ngu ai hta e, nambat langai lata la ai sai. Dai majaw, shinggyim masha ni hpe lata la ngut ai i, Karai Kasang gaw Adam na Ewa hpe hpan lajang ngut ai hpang gaw, tara langai sha hkawm la ai. Dai tara gaw, namsi, sum ka-ang na i, machye machyang bawng ai namsi hpe numsha ngu ai, daw kaba 3 kaw hte mu. Rai timung, dai tara hpe shinggyim masha ni hkan lu a ni? N hkan ai. Adam yan Ewa n lu hkan ai. Dai majaw, shanhte a myit kata kaw e byin mayu ai ngu ai myit langai hte Karai Kasang a ga hpe male kau na gwi gwi re ai hpe mu ai re. Dai majaw, dai ni anhte hta tsang nga ai langai gaw, anhte byin mayu ai, du mayu ai, galaw mayu ai lam hpe hkrai, grai madung dat wa ai shaloi, Karai Kasang a mungga ngu ai tara hpe ningdang na anhte hta jin jin re lam anhte mu lu ai. Dai majaw, ndai Adam yan Ewa gaw ndai hpe Karai Kasang a tara hpe i hkum da ai lam hpe tawt ai na, shanhte gaw mara rau wa sai. Dai kaw na shanhte a kashu kasha ban prat hta i manawn masham ai n du wa ai. Shanhte ten gaw manawn masham ai lam n nga. Adam gaw grai rai na jan ai ngu mung n hkam la lu ai. Ewa gaw chyeju jan hkam la ai ngu mung n hkam i, myit hta n mu ai. Rai timung, shanhte kaw na shangai wa ai i, Kain hte Abela yan kaw gaw dai rawng wa ai. Dai gaw manawn masham ai myit rawng wa ai. Dai gaw Karai Kasang a ga hpe lale kau ai a i, dai gaw nhpang n tai re. Dai majaw, wenyi si mat ai hpang gaw, shanhte hpang hta, ngai hta grau jang wa sam sai ngu ai, manawn ai myit, n sen ai myit, dai gaw rawng wa na ahkyen lu ai. Jahtum e dai a asi gaw, i, shada sak hkat ai rai du wa. Mara galaw ai sak ngut ai hpang mung, mung n poi maga ai i, ndai de du wa ai hku re. Dai majaw, ndai ni, i, ndai Karai Kasang hpan da hkrum ai shinggyim masha kaw e, ting rai yubak a kata kaw hkawm sa wa ai gaw, jahtum e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaw yu ai shaloi, Noa hpe laksan lata la nna mungkan ting hpe kashin ai ngu ai anhte du wa. Mungkan ting hpe hka de jasan jaseng kau ai nga i, Karai Kasang gaw ndai hpe tsun nga ai. Dai majaw, Noa ndai lam kaw yu ai shaloi gaw, daw kaba 6 kaji 7, 8 daw de anhte yu ai shaloi gaw, nga i, kaning rai nme law, ngai hpan da we ai majaw, myit malai lu nngai, Karai Kasang shinggyim masha ni hpe yu nna myit malai lu ai. Shada da i, n du n dawng ai, shada da n nawn masham ai, shada da i, grai n hkrum n ra ai lam ni byin wa ai. Dai majaw, ndai mungkan ting hpe kashin na matu i, san seng na matu shi gaw, lajang wa ai lam anhte mu lu ai hku re. Dai hpang e, Karai Kasang gaw Noa hte shi a dinghku masha ni hpe lata la nna, jahtum e, grai san seng ai hku na i hkawm sa shangun ai lam anhte mu lu ai. Dai gade n ta jang, shinggyim masha ni i kalang bai Karai Kasang hpe shingjawng wa. Dai gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 11 kaw i, lamu hte wa hpang shachyaw ai ngu ai anhte mu lu ai. Dai majaw masha yawng gaw i, Karai Kasang hpang de du mayu wa. Mi Adam yan Ewa mung Karai Kasang zawn byin mayu ai majaw galaw wa. Ya ndai gaw i, Noa hpang ngut ai hpang gade, prat ban gade n na jang, ndai masha ni gaw yawng lamu hte wa hpang shachyaw wa ai ngu hpe bai mu wa. Dai majaw Karai Kasang hte i, Karai Kasang sumsing lamu kaw nga ai, du hkra anhte lu nga ngu ai ni hte du wa ai. Dai majaw Karai Kasang hte rau rai na shingjawng wa ai shaloi Karai Kasang gaw, n mai ai, ndai ni hpe ga shanut saga, ngu na i, ga shanut kau yang, yawng gaw i, tinang tsun ai ga hte manang wa n chye na, dai majaw, shanhte a ndai lamu de wa hpang shachyaw ai lam hta i, jahkring kau ra ai anhte du wa ai. Dai hpang gade n na jang, daw kaba 12 kaw, ndai kata kaw nna, Karai Kasang gaw ndai Abraham hpe lata la ai majaw, anhte nang hpe ngai amyu kaba shatai na, nang hpe chyeju daju shatai na, ngu ai kata kaw e, Abraham a asak hkrung lam gaw, shi a Egutu mung de shang ai shaloi, Sara hpe madu jan hpe e da, kanau re ai hku masu ai majaw, Karai Kasang gaw ari jaw ai re nga sai ni? Dai ni masu nna, ari hkrum ai hku nkau chye na, rai timung, kalang lang gaw i, dai mung jaw ai hte mung jaw na i, dai jang gaw, dai ni anhte kam na masu ai nga, kam na masu ai nga i, Abraham mung kam na masu ai gaw rai yang, rai nga i, dai ni anhte Malaysia kaw gaw, gade masu timung masu makam kasha shangai makam hte rai nga i, UN gaw gade masu masu makam kasha law makam i, tsun yu gaw, dai ni i, ndai Abraham a asak hkrung lam hta i, kashu kasha n lu ai. Shaloi gaw, hpa byin wa ta nga jang, lamu kasa gaw shi hpe i, kasha jaw na re ngu ai shaloi, Sara gaw grai n-gun ai. Asak grai kaba sai. Asak grai kaba ai shaloi, kasha lu na ngu ai shaloi gaw, Sara hku na n lu hkap la, Abraham hku mung n lu hkap la. Dai majaw, Karai Kasang e da, anhte hpawng hpawng yan dinggai na sai, dingna na sai, asak kaba sai, gara hku lu sa na. Rai timung, Karai Kasang gaw hpa tsun a ta nga jang, nanhte hpe kadai hpan da a ta? Karai Kasang n lu galaw ai lam hpa n nga ai, ngu nna tsun ai hte, Karai Kasang hpang jahtum rau ndai Sara hpe e, kasha Isak jaw ya ai, anhte mu ai. Rai sa i, ndai Abraham hpe lata ngwi ai hpang, lahkawng ngu na Karai Kasang tara jeyang ai gaw hpaw da nga jang ndai Sodom hte Gomora hpawt e, ndai Sodom hte Gomora mare hpe e jahten ai shaloi, Abraham gaw tse grai sit ai, tse grai sit ai. N re ai, dai ni Karai Kasang e dinghpring ai masha naw nga sa re, naw myit yu i, naw myit yu, marai 10 sha mi gaw nga nhten i, marai 50 sha nga nhten, 100 gaw nga nhten, jahtum e marai 4 sha gaw nga nhten i, tang hte tang zi sit ai hpe Karai Kasang gaw hkap la ai, mai ai sa yu, sa yu su, gaja wa Abraham yu ai shaloi gaw n mu ai. N mu ai majaw, jahtum e jahten na lam de n pru wa ai. Dai majaw, Lot hte madu jan e nta masha ni hpe Karai Kasang gaw hkam bai lata, dai kata, Karai Kasang hkam bai lata la nna, jahtum e wan hte chye ya. Ndai mabyin kata gaw e, shi a amyu masha ni sha re, Karai Kasang lata la ai masha ni re. Ndai gaw e, yubak mara ngu ai e, shut hpyit ai lam mung kalang ta i, amyu 10 rai jang 10 shut ai ne, kangwi kangwi i, law, masha gaw let let let, ndum shani hka yawng yawng ai zawn na law wa ai anhte mu ai. Rai nna, hpang jahtum e ndai kasha Isak kaw nna i shangai wa ai, Yaku kaw nna, hpang jahtum e amyu hpung 12 e hkrat pra wa na anhte mu ai. Shaloi, Karai Kasang galaw ai, Karai Kasang lajang na re ngu ai lam hpe, nambat langai na myihtoi gaw Yawsep e. Dai majaw, shi a yubak gaw Karai Kasang gaw jaw ai shingran yubak hpe mahkra kahpu ni hpe tsun dan ai shaloi, ndai Yawsep gaw kahpu ni a n ju n dawng ai lam hpe sha hkam na lu ai. Jahtum e Egutu mung de du mat ai, Yawsep a marang e, Chyum laika gaw tsun, shi a marang e da, shi a amyu masha ni gaw i, dai mungdan gaw galu kaba ai amyu rai wa sai. Jahtum e, Hkrum Mat Wa laika daw ba 1 gaw tsun ai wa, hpa ta nga jang, Yawsep hpe n chye ai hkawhkam, Hparaw tingnyang kaw du ai shaloi da, Hebre masha ni hpe sat shamyit na lam de myit wa sai nga sai. Dai majaw, ndai Israela amyu masha ni a lam hpe yu ai shaloi, Egutu mung kaw e grai rai na shanhte, nambat langai gaw hkawhkam hkaw seng amyu hku na i, hpaji chye ai amyu hku na sa nga. Dai kaw ngut nna jahtum e, hkawhkam wang gaw Yawsep ngut ai hpang gaw i, gawngwi gawngwi shanhte a hkaw ahkang gaw dawm la mat ai. Mung mat aya htu gaw jaw ai, jahtum e rung chyare magam gaw jaw ai, jahtum e rung sin ai gaw jaw ai, tan shimye gaw jaw ai, hpang jahtum gaw shata mi hta kalang shang na ahkang hta jaw ai, lani mi hta kalang sha shang, hpang jahtum gaw Hebre masha ni hkawhkam wang de n mai shang ai. Hpang jahtum gaw gara de du mat a ta nga jang, Hebre masha ni san san nga na re. Egutu masha ni hte